Þannig Kristján, er ekki bara svektur að ná ekki stig svona með að loka mínar? Það getur verið að loka mínar hefði þetta gefið okkur mark en mér fannst við bara svona byrjunleiks og heilt yfir bara langt í frá nógu góður. Hvað fannst þið vanda upp á? Bara þess að ákef, að vinna návi, vinna fyrsta bolta, vinna annar bolta, mér fannst við bara alltaf vera á eftir, allt og soft. Varnleikurinn í fyrra markinu, bolti skoppar hann í teiknum eftir innkast, þú getur ekki ánægð með það? Nei. Og varnleikinn við líka senna markinu, það opnast allt á miðjunni? Já, þetta er alveg ferlega mörk að fá á sig og þetta er svona enn eitt leikurinn sem að við getum tekið stig úr, en gerum það ekki, með svona ballanlegum mistökum og ná ekki að búa til nógu góð færi. Og það er ekki gott og við þurfum að fara að bæta í, það er alveg ljóst. Setu derbyinn í markið í dag og það er svona, hann meiðist og svona, kemur ekki smá svona óróleiki með því? Ég veit ekki með óróleikan en sko, derby kom inn í markið núna ferskur úr gullbikarnum og með sinn talant og annað, þannig að það var ferlega óöfnið að skildi taka sig upp hann eitthvað nára dæmi, en ég vona hann kom bara fljótt tilbaka. Láttu fram meira frá Íran byrja, hvernig verðist hann kom inn í þetta? Allt í lagi, þetta var svolítið spennandi að sjá hvað hann myndi gera en mér finnst hann vera svona mitt að milli, hann var ekkit ofslagur ég hefði viljað sjá hann bara skora strax og þetta verið flott en þetta var allt í lagi. Komi enska varnamann líka, hvernig líst hann? Okkur líst bara vel á hann, það er svona típa sem við erum búin að leita og nú þurfum við bara að sjá hvað hann passar inn í þetta, hvernig við röðum liðin upp núna í framhaldi. Kom meiri mánuði síðan þið unnuðu í deildinni, hvað þurfið að fara að gera til að taka inn þrjú stig? Já, þetta er kannski bara það sem ég er að telja upp á þannig sem vantaði upp á í dag, en þetta er svo athyglisvert við deildina að ef þú kíkir á bara leiki, seinustu liða 5-6 leiki, þá eru lið bara með 1-1 sigur. Þetta er alveg merkilegt hvað liðin detti í að missa fókus á að vinna leiki, en það sem við þurfum að gera er að vera miklu ákveðnari heldur en vorum í dag og mér finnst allt of hægt, allt of soft og einhvern veginn. Ég ætla ekki að nota orði kallmennsku því að það er bannað í dag en víst, þetta, við verðum að gera betur. Eru þið fallandi menn þurfa að fara að kveikja á sér? Já, það er sko, með hverjum leiknum þá minkar hérna tíminn í að hérna, ná í fleiri stig. Það er ljóst og við þurfum að fara að gera það núna heldur betur. Það var fleiri leikmenn ánum glugginn lokað? Já, ég vona það að það takist. Þetta tekur tíma. Einn eða fleiri? Ég veit ekki. Þetta maður borgar sig ekki að segja eitthvað. Það tók langan tíma á loksins í David og að búa að reyna við marga, þannig að hérna, ég veit ekki, 1-2, já, ekki meira held ég.